Insya Allah, Dit. Kalau udah baca-bacain, Dit, insya Allah, Dit. Gua bukan semprot, gua ada seledrinya dah. Silu, silu. Sini, silu, silu. Seledri nyangkut. Tuh. Dia takut. Lu punya golok, pakai golok juga lo. Bukan, kita gak ada BPJS-nya, Bang. Dia tahu tapi Bang bersih. Bukan gua dibayar 200, buset batuk kerikil kayak pantau. Ini hari jadi. Dit, lu papas bibirnya, jadi jengir orang pada nyengir dia. Begini aja. Kalau gua nama si Ola dibakar dan kebus menyala. Lalu, lu sama gua jangan ngerusuh. Bantu dah, lu karuntunan ya. Lu nggak ngaji, nggak main palang itu ada diajarin ngantuk. Jadi lu begini. Gua ajarin. Jalan-jalan ke pinggir sawah. Jalan-jalan ke pinggir sawah. Lu kok pakai lidah ngomong? Udah. Terusin. Jalan-jalan ke pinggir sawah. Jalan-jalan ke pinggir sawah. Lewat jembatan-jembatan yang patah. Lewat jembatan-jembatan patah. Cebur tuh orang. Mana dalam. Bapak ibu-ibu ya, ini bapak ibu-ibu, adik-adik, dilarang meniru adegan ini. Senjata tajam, ya. Bahasa Inggrisnya don't trot home. Bahasa Inggrisnya apa? Dilarang meniru adegan ini. Ya, bahasa Inggrisnya don't trot home. Itu baru dengar. Baru dengar, Bang. Nah iya, dilarang meniru. Harus jadi kawin dah. Tenang, tenang. Lu injek nih. Kalau injek kak, gua gantiin dia. Kenapa? Golok saya jatuh, Bang. Lu giginya gua kerik. Dia takut lu ajarin, Bang. Lu ajarin. Oh, jadi lu minta ajarin caranya main golok. Saya turun Bang Peri. Siap Bang Peri. Cepet banget tangannya, Bang. Tenang. Ini hari gua pakai baju Madura. Kalau turun nggak repot, Bang. Tenang, kita bersambut dengan selimbak polok. Mending kayak bayar ke bensin lu. Datang Bang Peri. Gua ngajarin. Bukan gua datang tegan, gua udah pot-potan buset selomosian. Buset najia. Pengen bagel rasanya. Buset kayak dangdut. Lalu goyang dulu. Buset. Lo golok gua 15.000. Sial dangkalan lu, Play. Mohon maaf, mohon maaf. Ya. Ya golok gudul. Ayo, jatuhin. Ya. Lawan. Tapi kalau buat nyeset bibir mah bisa. Anggap ke sedot tar. Pit, gelap tuh pinggir. Kacamata gelap. Bukan seragam gua digodot tadi. Kampung orang setan lewat ntar. Bon, mulut lu bau minyak tanah. Dit, lah peci di muka lu kayak anak buah soneta, Dit. Yang nabu suling ya? Mana? Lu. Bang stem suling. Oh. Gocap lagi hilang mana? Gua mau tahu. Gocap gua enggak. Kenapa jadi minta sama juragan gua lu? Bagaimana sekarang, Bang? Ya, ini begini deh, Bang. Iya. Tolong ambilin saya gala. Apaan? Ambilin saya gala. Masang petasan di pinggir kolam. Ya, saya ngaku kalah. Ini rombongan saya pada dalam. Nah, ayo dah. Assalamualaikum.